Profil daripada Imam Bukhari. Beliau adalah Al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Al-Mughirah Al-Bukhari. Sebab lahir dan hidup di wilayah Bukhara, wilayah yang sekarang ada di kawasan, kalau dulu namanya kawasan Khurasan. Kawasan Khurasan itu sekarang mencakup Asia Tengah dan Asia Selatan. Tapi kawasan itu, daerah itu sudah lama dikuasai oleh umat Islam, kemudian diperintah oleh umat Islam, ya. Dan sudah lama pula masyarakatnya, penduduknya berbahasa Arab, berbudaya Arab. Kalau kita lihat nama beliau Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah. Al-Mughirah ini Al-Mughirah ibnu Bardizbah. Bardizbah itu kakek daripada Imam Bukhari yang waktu itu masih beragama Majusi sehingga meninggal. Lalu Al-Mughirah ini semasa muda masuk Islam. Masuk Islam di tangan seorang wali atau penguasa wilayah itu, orang Arab, sehingga dikatakan Al-Ju'fi. Al-Ju'fi nisbat kepada maula dia. Maula artinya orang yang membebaskan dia dari agama kafir, dan juga dulunya dianggap sebagai orang yang kemudian masuk ke dalam agama Islam. Lepas itu Ibrahim ini sudah berbahasa dan berbudaya Arab. Ismail, ayah daripada Imam Bukhari, itu adalah murid daripada Imam Malik bin Anas dan pernah ketemu dengan Ibnul Mubarak. Tapi beliau sudah meninggal manakala Imam Bukhari ini masih kecil lagi. Ahabrul Islam artinya ulama Islam, al-hafidh li hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang menghafalkan banyak sekali hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikata beliau menghafalkan sekira 600,000 hadis. Banyak sangat. Kalau kita lihat ensiklopedia hadis semasa kini, kita tak jumpa jumlah tu. Jumlahnya hanya sekira 60,000 hadis saja. Itu pun yang sahih hanya sekira 10 atau 15,000 hadis saja. Tapi maknanya menghafal 600,000 hadis itu, satu hadis boleh jadi ada banyak sanad. Kalau satu hadis 10 sanad dikalikan dengan darab 60,000, banyak. Itu yang dimaksud. Jadi beliau hafal semuanya dan boleh memilah-milah mana yang riwayat yang lebih valid, mana yang tidak. Semenjak dia masih kecil lagi itu sudah boleh koreksi salah satu gurunya dan seterusnya. Jadi ini imam yang sangat luar biasa, keturunan dari bangsa Ajam macam kita Melayu, ya, dulu ada bangsa Persia, bukan orang Arab, tapi menjadi ulama hadis yang paling terkenal sepanjang masa dan menjadi salah satu ulama besar Ahlu Sunnah wal Jamaah. Di situ dikatakan Sahibul Jami' Sahih, itu nama kitab yang paling termasyhur beliau, ya, kitab Jami' Sahih, Al-Ma'ruf bi Sahihil Bukhari, dan kitab At-Tarikh. At-Tarikh ini memuat nama-nama periwayat hadis. Ajza, ya, ada sudah keluar banyak jilid, mungkin belum lengkap. Kemudian Ad-Du'afa, kitab yang menerangkan rawi-rawi yang lemah fi rijal hadis, dalam para perawi atau periwayat hadis. Kitab Khalqu Af'alil Ibad, ini kitab akidah, nanti kita bincang kitab itu. Kemudian Al-Adabul Mufrad, itu kitab hadis, tapi hadis khusus khas memuat topik-topik adab. Ulida bi Bukhara, lahir di Bukhara, wa nasha'a yatiman, hidup dalam kondisi yatim, wa qama bi rihlatin tawilah. Rihlah perjalanan menuntut ilmu beliau sangat panjang, ya, sehingga puluhan tahun. Itu semenjak 210 Hijriah. Jadi beliau berusia 14 tahun lah kira-kira. Fi talabil hadis fazara Khurasan wal Iraq wa Misra wa Syam wa sami'a min nahwi alfi syaikhin. Mendengar lebih daripada 1.000 guru. Ya. Beliau nanti cerita 1.008 atau 1.080 guru itu semuanya dari Ahlu Sunnah.
Ya, so itu masa di mana ahlu sunnah sangat ramai. Sangat ramai. Wa jama'a nahwa 600 alfi hadis, menghimpun sekira 600.000 hadis. Ikhtara minha boleh buka sih. Tak nampak. Ikhtara minha fi sahihi ma wathiqa biruwati. Beliau pilih dari 600.000 hadis itu, bukan 600.000 matan ya, 600.000 riwayat. Beliau pilih apa yang beliau percaya. Wa huwa awwalu man wada'a fil islami kitaban ala hadzal nahwi. Beliau adalah figur pertama, tokoh pertama yang meletakkan kitab itu, yaitu kitab hadis hadis sahih. Sebelum itu masih bercampur. Ya, hadis sahih yang marfu' atau yang musnad berasal dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum itu ada kitab musnad. Guru daripada Imam Bukhari ini misalnya Imam Al-Humaidi punya kitab Musnad Al-Humaidi, bercampur antara hadis sahih dan hadis dhaif. Imam Ahmad pun begitu. Ya. Imam Ishaq bin Rahuyah pun macam itu. Lalu ada ulama-ulama yang hadisnya lebih bersih, semacam Muwatta Imam Malik, tapi beliau campur dengan aqwal atau fatwa-fatwa sahabat, tabi'in dan seterusnya. Nah, Imam Bukhari ini yang pertama menulis buku khusus hadis-hadis dari Rasulullah SAW yang sahih. Termasuklah nanti di dalam bab-bab tentang akidah. Termasuk di situ Imam Bukhari ada beri beberapa komentar terkait dengan hadis dan judul bab yang menunjukkan akidah beliau. Jadi kitab Sahihul Bukhari itu bukan hanya kitab menghimpun akidah, tapi dia juga kitab fikih, kitab tafsir, kitab sirah, dan juga kitab akidah. Bahkan beliau membuka kitab Sahihul Bukhari itu dengan kitab Bada'ul Wahyi dan Kitabul Iman. Nah, ini dua bab akidah. Beliau menutupnya dengan kitab Al-I'tisam bil Kitab wa Sunnah dan Kitabut Tauhid Warraddu al-Jahmiyah. Ini juga kitab akidah. Dan itu kitab akidah yang bukan hanya mendedahkan akidah ahlu sunnah, tapi dia juga mengcounter akidah yang menyimpang. Makanya Kitabul Iman itu dikata ulama Kitabul Iman warraddi 'alal murji'ah. Jadi mengcounter, mengkritik murji'ah. Lalu Kitabut Tauhid warraddu 'ala al-Jahmiyah, mengcounter atau mengkritik Jahmiyah. Wa aqama fi Bukhara fata'assaba 'alaihi jama'atun wa ramahu bituham. Ya. Beliau di akhir hayat itu kembali lagi ke Bukhara. Jadi ada rihla dua kali pusingan, lalu kembali di akhir ke Bukhara. Fata'assaba 'alaihi jama'ah ramahu bituham. Sempat beliau mengalami tuduhan, fitnah. Fa ukhrija ila Khortan, kemudian keluar ya, di wilayah Samarkand, mutawaffi fiha, fatuwaffiya fiha. Beliau wafat di situ. Ustaz boleh buka ini di PowerPoint. Yang file kedua ada. Ya. PowerPoint. Supaya tampak nanti animasi atau step by step. Baik, sebelum kita masuk, jadi kita sudah kenal Imam Bukhari ini hidup di abad kedua dan awal abad ketiga Hijriah. Oke. Kalau ada pertanyaan apakah beliau ini Salafi ataukah Asy'ari? Asy'ari itu nisbat kepada Abul Hasan Al-Asy'ari. Hidupnya di abad ketiga, keempat, kelima Hijriah. Tentu beliau bukan Asy'ari karena tidak mungkin dinisbatkan kepada orang yang baru sekian generasi ada setelah Imam Bukhari. Apakah beliau Salafi? Kalau salaf itu adalah nisbat kepada as-salafus saleh, yaitu generasi awal yang terbaik. Ada hadis yang mengatakan khairul quruni qarni, atau khairul quruni al-qarnul ladzi bu'ithtu fihi, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Di salah satu riwayat ada 4 kali thumma alladhina yalunahum. Kalau 3 Imam Bukhari ini, beliau levelnya adalah pengikut daripada tabi'ut tabi'in. Jadi tubba'il atba'. Sanad paling pendek di dalam Sahih Bukhari itu berisi 3 rawi. Jadi antara Imam Bukhari dengan
Rasulullah SAW ada 3 nama. 3 nama ini adalah sahabat, sahabi, kemudian tabi'i, lalu tabi'ut tabi'i. Nah, Imam Bukhari ini menjadi tubbaul atba', jadi generasi keempat. Maka Imam Bukhari ini boleh digolongkan sebagai salaf, justru bukan hanya salafi, tapi bagian dari apa? Dari as-salafus soleh itu sendiri. Atau beliau disebut salafi sebab bernisbatkan diri kepada sahabat, tabi'in dan generasi yang sebelum Imam Al-Bukhari. Oke. Jadi kalau dari sini sudah jelas jawaban pertanyaan di poster ya. Beliau adalah salafi, bahkan bagian dari apa? As-salafus soleh yang orang-orang salafiyun bernisbat kepadanya. Nah, so kita boleh tutup. Baik, kita untuk pertanyaan itu senang nak jawab, mudah ya. Sebab dia taklah Asy'ari dinisbatkan kepada orang yang baru lahir setelahnya, taklah Maturidi dinisbatkan kepada orang yang Imam Bukhari pun tak kenal.